Xevi Pons suma y sigue en el Campeonato de España de Rallys de Tierra. En Galicia, el catalán ha sumado una nueva victoria que le refuerza al frente de la clasificación general de este campeonato. En el Rally Terra da Auga el podio lo completaron José Luis Peláez con el Skoda Fabia R5 y a más de 40 segundos del líder. Y Jorge del Cid, en plena pugna por la tercera posición con Josep Bassols durante toda la jornada. Y que el vasco se llevó por apenas 3 décimas. El quinteto inicial de la prueba gallega en el Nacional de Tierra lo completaba el asturiano Daniel Alonso, algo más de 2 minutos del vencedor. La N5 era para el dúo Javier Pardo-Adrián Pérez, séptimos al final, y quienes condicionaban gran parte del rally por un tempranero pinchazo que les obligó a forzar el ritmo para recuperar el tiempo perdido, volviendo a sufrir nuevo pinchazo por la tarde. Pardo se hacía igualmente con la victoria entre los juniors. Por lo demás, Rodolfo Suárez vencía en Grupo N, categoría en la que la dakariana Cristina Gutiérrez lograba la segunda posición. Decimotercera de la general, justo por delante del mejor equipo en 2 ruedas motrices, formado por Manuel Souto y Diego Vázquez. César Garabatos y Manuel Manzanilla completaban el podio de 2 ruedas motrices. Los hermanos Vallejo vencían entre los trasera. La R3 era para Alberto González. Los históricos para Agustín Álvaro. Y la Copa Kobe para Francisco Montes. Pese a las previsiones, la lluvia respetó durante el sábado a los participantes del Rally Terra da Auga, muchos, y que ofrecieron un gran espectáculo a quienes se acercaron a la prueba gallega.